Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. M baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ moo muŋ too niŋ kontoŋ kendoo la, ŋa ali bisimila Kibaaroo Network, ali niŋ ali baadimmaa lem Pa Manneh. Ŋa kibaaroo tomboŋ ka bondi Lamin Touré, NPP, ate le be diyaamu kaŋ Yaya Menteng Sanyang na kuwo la, aduŋ fanaŋ a ye kuu jamaalu minnu ye a loŋ ko a ye wolu fo a la kuwo to. M bi naa ŋa wolu samba ali ye naŋ, niŋ m bota wo to n si fanundiroo ke kumoo la minnu ye a loŋ ko ŋa wolu bondi i bulu, NPP moolu minnu ye a loŋ ko i be diyaamu kaŋ Yaya Menteng na kuwo la. M bi naa ŋa wo samba ali ye naŋ, niŋ m bota wo to n si fanundiroo ke kumoo la minnu ye a loŋ ŋa wolu bondi. Ali niŋ ali baadimmaa lem Pa Manneh, m be ali tentu la m baa jee la lamoyi kuu ɲiimaa la, ala baraka baake. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Baadiŋ Gambiyankoolu, ŋa ali kontoŋ bii ɲiŋ somandaa la, ali niŋ ali baadimmaa le Lamin Touré Brikama Dasilame. Foloo foloo m be bankoo la presidentoo kontoŋ na, meŋ mu His Excellency President Adama Barrow ti, aniŋ first family bee, aniŋ a la cabinet ministerlu, aniŋ entire civil servant mennu be bankoo kaŋ jaŋ aniŋ bankoo ye banta la, ka banku diŋolu kontoŋ bankoo kaŋ. Ŋa banku diŋolu kontoŋ bankoo ye banta la, bankoo siilaalu aniŋ bankoo taa niŋ naalaalu, ŋa ali bee kontoŋ bii ɲiŋ somandaa la. June karoo tili 26, 2023, bii teneŋ luŋo. M be duwaa la bankoo ɲaatonkoo ye fo Ala si kayira ke a ye, ka bankoo samboo sooneyaa a bulu, ka banku diŋolu kaayaa a ye, ka a fanaŋ kaayaa banku diŋolu ye. Wo koolaa m be duwaa la bankoo ɲiŋ Alamaa Ala ye n tanka fitinoo la jaŋ. Fitinoolu be duniyaa daamennu to, Alamaa ye dimbaalu dube n na. Ala Mansa Ala teebeŋ kambeŋo la n na bankoo kaŋ. Ka n tanka maasiibe kuwo noonoolu bee la, ka n na haajoolu jaara, haajoolu meŋ be kulloo to aniŋ bankewo to. Ala ye n tanka kataa niŋ kataatoolu la. N fele ŋa ɲaatiliŋ saloo fanaŋ na, Ala maŋ duŋ n na a kono kayira, ŋa funti a kono kayira la. Saloo kuuɲaalu fanaŋ a be Ala bulu subhanahu wa taala, Alamaa Ala ye a sooneyaa moo bee. Kiilaa niŋ saayiboolu horomoo niŋ barakoo kaŋ. Kunuŋ ŋa a fo ali ye nuŋ ko, m bi naa ŋa audio ke, Ala ye a ke bii wulita kayira la, m be Ala tentu la Mansoo subhanahu wa taala. Ate meŋ ye n landi kayira, a ye n wulindi kayira la, fo a si n tiiɲandi kayira la, a ye n tanka maasiibe kuwo noonoolu bee ma, a ye n so ɲaato taa la, aniŋ tankoo niŋ suturoo. Ka Ala daani Mansoo subhanahu wa taala, a ye n neŋo londi siloo kaŋ meŋ mu siraatal mustaqiima ti. Ka n foorindi kuma la meŋ te ke la ɲiŋ nimisa ti, mennu ka a lamoyi a si ke i ye kayira ti. Woto baadiŋolu, n naata bii fanaŋ, ŋa a loŋ ko social media ɲiŋ waatoo kono diyaamoo be siyaariŋ jee baake. Bari nte kundiŋo la nomba bota forum jamaa baa le kono. Woto niŋ meŋ ye audiolu soto, i si a forward noo forumolu mennu to. I ye audiolu ɲiŋ forward jee ɲiŋ kamma, moo doo si a lamoyi noo, komi ite maarii ye a lamoyi ɲaameŋ. M be Lamin Touré Democracy Group, kabiriŋ group 1 ka taa fo group 7, ŋa ali bee kontoŋ, ka ali tentu, ka ali jayi. Mennu ka audiolu ke Bluetootholu to, aniŋ mennu ka n kumandi ko be marsewolu to, dinkiraa koteŋ jamaalu to, ŋa ali kontoŋ baake, ka ali tentu, ka ali jayi. Banku dookuwo meŋ ye n dendi, meŋ ye n kafundi, meŋ ye n lafindi ɲoo la. Wo banku dookuwo, a be liimaaniyaa doo le kono, ka i la bankoo kanu. Woto Alamaa Ala ye n bee so kayira la, n na natoo mu meŋ ti Ala ye wo ke n ye. Ala ye n tanka feŋ na meŋ be ke la n ye koomataa ti, Ala ye n so feŋ na meŋ be ke la n ye ɲaatotaa ti. Banku diŋolu, Alamaa Ala ye kaayaa President Barrow ye. Alamaa banku diŋolu kaayaa la a ye, Alamaa banku diŋolu kaayaa la President Barrow ye, Alamaa President Barrow kaayaa la Gambia diŋolu ye. Baadiŋolu, ɲiŋ waatoo kono m be diyaamoolu be nuŋ moyi kaŋ. Ŋa a moyi luŋ, diyaamulaalu be diyaamoo le ko Pa Jaaɲi la fo ɲakkuleŋ baŋ fo muneŋ, ko a muruta NPP-nkoolu le kaŋ. Bari ŋa a miira ɲiŋ tembeŋ na a muruta UDP-nkoolu le kaŋ. Kaatu m be Fat Cham la audio moyi le. Meŋ mu dipitewo ti, UDP la dipitewo meŋ be siiriŋ dipite buŋo to. A be kumakaŋolu meŋ fo kaŋ UDP dipite koteŋo ye, meŋ mu Yaya Menteng Sanyang ti. Bari Yaya Menteng Sanyang, dipitewo mu a ti dinkiraa fula le to. Foloo foloo dipitewo mu a ti le, niŋ i naata social media ka sii screenoo ɲaatiliŋo la, ka kuma baa fo, kuma kenseŋo, kuma nafantaŋolu. Ŋa a loŋ ko ate la dipiteyaa be looriŋ wo le kaŋ pour ka darajoo ɲini a faŋo ye, walla ka a faŋ ke feŋ ti a maŋ ke meŋ ti. Bari a dalita wo le la janniŋ bii be sii la. A si ke noo mennu maŋ a loŋ, Wolu le maŋ a loŋ ko fayiita moo le mu, wolu le maŋ a loŋ ko foolu sooroo le mu, wolu le maŋ a loŋ ɲiŋ maŋ jara puru moo ye karte fayi a ye. Wo le ye a tinna mennu maŋ a loŋ i ye i la karte fayi a ye. Bari Faati Caŋ be diyaamu ka a la kuwo la, Faati Caŋ meŋ ye a loŋ ko musoo le mu, anduŋ dipitewo le mu a ti. Bari a la ɲiŋ diyaamoolu kono, a ye kuu dantaŋ ne yitandi, n lafita puru ŋa naa atolu hakkili kende dunkewolu, n niŋ ali ye wo talaa ɲoo teema, ali ye kumoolu tenteŋ, ali ye kesoo niŋ fuufulewo bondi ɲoo to. N be muru la naŋ, ali niŋ ali baadimmaa le Lamin Ture, Birikama Dasilame. Yoo, baadiŋo, Gambiyankoolu, ɲiŋ bankoo nte a tu la moo bulu puru i ye a tiɲaa. Kaatu ɲiŋ bankoo maŋ ke Adama taa ti, ɲiŋ bankoo maŋ ke Lamin Ture taa ti, a maŋ ke ite taa ti, ite meŋ ye a loŋ ko i ko Lamin Ture la kuwo diyaata i ye walla a la kuwo kuyaata i ye. Bari ɲiŋ bankoo m bee le denta a la. Woto moo wo moo le mu, ite kaŋ waajiboo le mu puru ka a je ko ɲiŋ bankoo ye dedaa noo, bankoo ye kayira soto. Tumandoo baa to moo la joo te moo bulu, moo la joo be Ala bulu. Niŋ Ala ye i joo, wo le fisamanteyaata, wo le beteyaata, wo le garantiita daŋ moo ye i joo. Niŋ moo ye i joo feŋ na bii, saama saayiŋ n ka noo moo doo ye ne. Kunuŋ kaari naata jaŋ ne, ŋa ɲiŋ ne dii a la. Kunuŋ ŋa ɲiŋ ne ke kaari ye, kunuŋ ko ŋa ɲiŋ ne ke kaari ye. Bari niŋ Ala ye i joo, Ala ye feŋ ke i ye, moo te a moyi la Ala be a fo la moo ye, moo te a je la Ala ɲaato, saama niŋ i muruta jee a si feŋ dii i la, meŋ siyaata bii a ye meŋ dii i la. Woto Ala la jooroo, m be wo ɲiniŋ kaŋ tumandoo baa to, inshallahu, Ala be n joo la kuu wo kuu niŋ ntolu dunta a to. Wo la na hani laakira kontiboo, kitaaboolu ye meŋ sabatindi. Atolu adamadiŋolu, ali ali faŋ kontiboo janniŋ ali ka futa Ala ma. Niŋ i ye i faŋo kontiboo tumandoo baa to, niŋ arijana diŋo le be sooneeyaa la ite la karoo la, i ɲanta sobi la a la le. Niŋ jahannaba diŋo le be sooneeyaa la i la karoo la fanaŋ, i ɲanta sobi la a la le. I ye meŋ ke, i be booriŋ a kalama le, kabiriŋ somandaa fo janniŋ i be laa la i la laaraŋ kaŋ. Woto, i la laa waatoo i faŋ kontiboo de. Niŋ i ye i faŋ kontiboo, ite mu meŋ ti, i ɲanta wo loŋ na le. Wo le ye a tinna moolu la kumakaŋolu buka n jaakali. A be kummaayaa la baake le puru moo wo moo i si i faŋ kontiboo i la daajikoo la, aniŋ i la fookaŋo, aniŋ i la keebaaroo. Bari UDP-nkoolu niŋ i wulita i ka diyaamu le, i buka naa i faŋ kontiboo. A ye a tinna i ka kuma jawubaalu fo, i ka kuma kasimaalu fo, i buka bo a kalama, i ka tiɲaaroo ke i faŋo ye duniyaa aniŋ yawmal kiyaama. Biriŋ ŋa lambala saawo moyi a be diyaamoo la ɲiŋ Alifaa Baa, meŋ ye a loŋ ko bii a si jaadoosi wuluu noo diŋ ti. Wo jaadoosi le be kumakaŋolu bula kaŋ lambala saawo la, a ka a neŋ ne. Bari i maŋ a je kumoo kono, kuma fintita jee, a maŋ i yillaa meŋ be funti la. Wo le ye a tinna ntolu fondinkewolu mennu be politikoo kono, ntolu dindiŋolu mennu be politikoo kono, ali ŋa hakkiloo tu alifaalu to. Alifaa neŋ nte tiitarilaŋ ti. Alifaa kajafi nte tiitarilaŋ ti. Kuma jawu fo maŋ ke ŋaaɲaaraŋ ti. Ali ŋa wo loŋ, ntolu fondinkewolu. Ali ŋa n na saama dadaa. Ɲiŋ alifaalu mennu be politikoo kono, kunuŋ ne i be politikoo kono, a maŋ ke bii ti. Hani saayiŋ niŋ i ye a je niŋ i be politikoo kono, i ye i la saama le dadaa. Bari mennu ye i la saama tiɲaa fanaŋ, ŋa wolu je le, wolu keta jaadii le. Woto niŋ ite be politikoo kono, ite jaadoosi, ite la dookuwo maŋ ke feŋ ti fo alifaa neŋo doroŋ. Ɲiŋ ke la balafaa ti de. Jaadoosi ye nte neŋ ne, a ye n baa neŋ, a ye n faa neŋ, a ye kuma jawubaalu fo n ma, a ye a tara ate niŋ mennu denta, ate faa niŋ mennu denta. Wolu niŋ nte baamaa, baamaa niŋ musoo meŋ bota baa kiliŋ faa kiliŋ, wo le ye wolu wuluu. Wo balafaa warata de. Balafaa warata baake. I ka bula moolu la, wo le na kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, la yantiqu anil hawa, in huwa illa wahyun yuha. Alkuraanoo ye wo sabatindi, a ko kiilaa buka diyaamu niŋ niidiyaa la. Niŋ i ye a je a kumata doroŋ, i si a loŋ ko Ala ye wahayoo le jindi naŋ a kaŋ ka bo Alkuraanoo to. A ko a ye taa i ye ɲiŋ fo moolu ye, wa ma ala rasuli illa al balagh. Allahu akbar. Adamadiŋolu, muŋ na ali ŋa hakkiloo tu? Moolu be i faŋ tiɲaa la, i be i faŋ tiɲaa la daliiloo meŋ na itolu faŋolu maŋ a loŋ. Kaatu niŋ politikoo mu, politikoo maŋ jara puru moo ye i faŋ tiɲaa. Muŋ ne be jari la ite ye ka alifaalu neŋ, mennu ye a loŋ ko i wuluuta wolu buloo kono, i ye i wuluuɲaa loŋ, i ye i la wuluuɲaa history bee loŋ? I be deyiriŋ a kaŋ. I la wo alifaalu neŋo, a ye a tinna feŋ fintita i koomoo la kuwo to, bii Gambia bee be a fo kaŋ, i ye a loŋ i maŋ a loŋ. Niŋ a ye a tara ko doo le mu ite ti, meŋ ye a loŋ ko a ye maloo soto a balajaatoo to, a ye miiroo soto a faŋo ye, niŋ nte le mu, m be n dee la diyaamoo la, janniŋ laakira moo te n diyaamu kaŋo moyi la ɲiŋ social media. Kaatu kuma fota i ma, a balafaa warata baake. Wo mu niikuyaa dandulaalu ti, anduŋ moo maŋ a saabu, i faŋo le ye a ke. I ye moolu neŋ, i ye moolu neŋ, i ye moolu neŋ, i ye alifaalu neŋ. Mandinkoolu ka a tuujaŋ tuujaŋ, i maarii ka taa tu kaani kuluŋo le kono. Woto niŋ m be bo la wo to, wo le mu ɲiŋ ti ko, moolu meŋ fanaŋ niŋ i ye a loŋ ko i ka tara siiriŋ radio station o to, i ka moolu neŋ. I wuluuɲaalu be londiŋ ne. I wuluuɲoolu be ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Kaabiiloolu meŋ i bota jee, moolu ye i loŋ ne ka tambi kaabiila koteŋolu faŋolu la. Bari ndeysaan, a si ke kaawa kuwo ti Lambala Sawo ye meŋ fo a la audio to. Diŋo meŋ baa wuluuta, baa ye diŋo meŋ wuluu, diŋ kendoo a ye a soto futuwo kono, horomoo niŋ buuɲaa kono. Billaahi, wo nene te finti la social media, a ye loo, a ka moolu neŋ, walla a ka moolu wuluuɲaa kuruŋo fo moolu ma. Bari meŋ maŋ soto siloo la, a baa maŋ a faa buuɲaa, a baa keta jarintewo ti faa bulu. Wo diŋo ka moolu neŋ ne, a ka moolu baa neŋ ne. Ɲiŋ nendirilaalu meŋ bee be ɲiŋ bankoo kaŋ, aniŋ ɲiŋ kajafirilaa kenseŋolu, ali te i koomoolu juubee. Ɲiŋ balafaa warata de, baadiŋolu. Tooɲaa tooɲaa, niŋ hadamadiŋo ka i miira, afala ta'qilun, atolu te hakilimaayaa la baŋ? Bari ali te hakilimaayaa noo la, ali maŋ ke kendoo ti. Kuraanoo ye meŋ fo, tukhrijul hayya minal mayyiti wa tukhrijul mayyita minal hayyi. Bari furewo ka furewo wuluu le de. Kendoo ka kendoo wuluu, wo bee ka ke noo le fanaŋ. A ko kendoo ka furewo wuluu, furewo ka kendoo wuluu. Bari kendoo ka kendoo fanaŋ wuluu le, furewo ka furewo fanaŋ wuluu. Furewolu ye furewolu mennu wuluu, wo furewolu be n fee bankoo kaŋ. I be moolu la alifaalu neŋ na. Wo le ye a tinna moolu ye a loŋ ko ɲinnu mu furewolu le ti, anduŋ i bota furewolu le bala. Moolu buka i danku, i ye i daa bo la kuwo ti, itolu ye a miira wo le mu kee kendeyaariŋo ti. Niŋ i siita i daa be diyaariŋ ko liidumboo, i neŋo be kuma la ko taasi teleŋo, itolu ye a mura ko i la wo neŋ kumoo, aniŋ i la wo daa diyaa, wo le be moolu taa la, a be a tinna Gambiyankoolu ye i faŋ duŋ kuu to i maŋ ɲaŋ na meŋ ke la. A ye a tara moolu ye a loŋ itolu mu jumaalu le ti. Ɲiŋ balafaa warata baake, baadiŋolu. Niŋ m bota wo to, baadiŋolu, n lafita meŋ na doroŋ, ŋa taa UDP la dipitewo kaŋ. Baawo i ko ɲaku ye ntolu le muta, fo ɲaku le mu baŋ, fo ɲaadii le mu baŋ, n ka a too moyi itolu le la. Saayiŋ ŋa taa i la dipitewo kaŋ, a be meŋ fo kaŋ, i la dipite doo la kuwo to meŋ keta Yaya Menten Sanyang ti. Mennu ye karte fayi Yaya ye de. Nte ŋa a miira bii, niŋ i muruta i ye i faŋ ɲininkaa muŋ ne ye i duŋ ɲiŋ na. Bari tumandoo be a to, ŋa a fo moolu ye jaŋ ko, hani niŋ i ye a murundi koteke i be karte fayi la UDP-nkoolu meŋ bi jee de. UDP-nkoolu maŋ tara ɲiŋ bankoo la kuwo to fereŋ. I be meŋ to wo le mu UDP ti. Niŋ i mu UDP-nkoo ti, bankudiŋ kendoo le mu i ti. Niŋ i maŋ ke UDP-nkoo ti, bankudiŋ kuruŋo le mu i ti. Niŋ i mu Mandinkoo ti, UDP-nkoo mu i ti, i mu Mandinkadiŋ kendoo le ti. Niŋ i mu Mandinkoo ti, i maŋ ke UDP-nkoo ti, Mandinkadiŋ kuruŋo. UDP-nkoolu taata fo i ye UDP tambindi farila sali waati luuloo la. A balafaa, ɲiŋ Gambiyankoolu, nte ŋa a miira ali ɲanta karaŋ na baake UDP la kuwo to le bii m be temboo meŋ to. Bari n lafita meŋ na doroŋ, ali i lamoyi Fat Cham la, UDP la Sukuta dipitewo musoo, meŋ ye a loŋ ko a be diyaamu kaŋ UDP la dipitewo doo la kuwo la, meŋ mu Yaya Menten Sanyang ti. UDP-nkoolu ka buloo kosi meŋ kunto, ko wo le mu kee kendoo ti UDP la dipitewolu kono, ali i lamoyi a la. Once again, pour ka n na audio ɲiŋ, a jamfata baake le. M be a fo la Yaya Menten Sanyang ye ko, niŋ ite maŋ i faŋo respect, nte Honorable Fatou Cham ŋa n faŋo respect le, aduŋ ŋa moolu le honor minnu ye a loŋ ko i be ɲiŋ forumoo kono. Ŋa i buuɲaa, ŋa i horoma. Because n na alifaalu le be ɲiŋ forumoo kono. Moolu le be ɲiŋ forumoo kono minnu ye a loŋ ko i bataata patiyo ye. Wolu be bataa la patiyo ye waatoo miŋ na, ite Yaya Menten Sanyang maŋ a kalamuta. Nte be dookuwo la UDP ye waatoo miŋ na. UDP, sorry, Gambia government, ite niŋ wolu le be dookuwo la with OIC. Nte be dookuwo ke la UDP ye waatoo miŋ na. Fo bii, nte ŋa start with UDP. Fo nte be dookuwo ke la UDP ye before becoming an MP. Yaya Menten Sanyang, you were working with President Barrow. I be dookuwo. Yoo, Fat Cham be daameŋ fo kaŋ jaŋ, Yaya Menten Sanyang, a maŋ tara dookuwo ke kaŋ President Barrow ye. A bi jee le ka salary taa ka taa safeeroo la Facebookolu to. A be presidentoo neŋ na, a be a kajafi la. A la screenshotolu be moolu bulu hani saama. A be OIC dookuwo la, OIC 5 ka tara a bulu. A be a saɲoo wulindi la a kono, niŋ karoo faata i ye a joo salary kendoo la. A be presidentoo neŋ na, a be a la family neŋ na, a be bula la Gambia la alifaalu la Facebookoo to, a la safeerolu mu wo doroŋ ne ti. Kabiriŋ waatoo nte ka a la kumoo fo le de. N ko ɲiŋ ali ka ɲiŋ meŋ je, saama miŋ a ke la feŋ doo le ti ali maŋ i yillaa meŋ na, wo le mantooroo be wara la Gambiya diŋolu kaŋ ka tambi bii a be meŋ ke kaŋ. Wo le ye a tinna President Barrow la mansakundaa bii, ntolu maŋ sii puru ka a yaamari de. Bari n ka n hakkiloo tu kuu jamaa baa le to. N ka n hakkiloo tu kuu jamaa baa to daliila jumaa le kaŋ, meŋ miŋ a kera tiɲaaroo ti ate la mansakundaa ye saama. Wo le n ka bula kuwolu nooma, n ka n hakkiloo tu wo to. Niŋ i be moo faasaa la, i lafita a la saama la, i be tooɲaa fo la a ye. Niŋ i be moo faasaa la, i lafita a la kayiroo la, i be tooɲaa fo la a ye. I be loo la a ye suutoo niŋ tiloo niŋ somandaa niŋ wulaaroo, ka koroosiroo ke karoo bee la, ɲiŋ kamma maarii kana koomataa soto. Ntolu be wo le la President Barrow ye. Wo le ye a tinna n be loo la a kooma le, n be a faasaa la le, anduŋ n be continuer la puru ka tooɲaa fo moolu ye. Mennu ko n ka tooɲaalu mennu fo, n kana i fo. Bii wo tooɲaalu meŋ ali balanta puru ŋa i fo, bii bee be funti kaŋ kiliŋ kiliŋ. Ali la kumakaŋo a te kummaayaa la moolu ɲaa koto. Meŋ si a tinna moolu ye ali la kumoo muta. Daliiloo meŋ ye a saabu niŋ i buka tooɲaa fo hadamadiŋo, i ka meŋ faŋo faasaa, wo le ka jiki latee i la kuwo to. Kuwolu be funti kaŋ de. Ali ŋa taa. Ɲiŋ ne mu Yaya Menten Saɲaŋ ti. A si i lamoyi Fatu Camu la, a be muŋ ne fo kaŋ Yaya Menten Saɲaŋ na kuwo to, n be muru la naŋ audio doo to. Yoo, baadiŋolu, ŋ ali si continuer, ali si ali hakkoo boyindi baake. Telephone calls olu le be ɲoo kaŋ doroŋ. Wallahi. Bari ali si i lamoyi Fatu Camu la, meŋ ye a loŋ ko UDP la députéwo le mu. A be muŋ ne fo kaŋ UDP la député doo la kuwo to. N ka muru naŋ ka n na hakkilindiŋo laa a la ɲiŋ hakkiloo kaŋ. Atolu Gambiya diŋolu mennu ka lamoyiroo ke, ali kumoolu tenteŋ, ali ye kesoo niŋ fuufulewo bo ɲoo to. Niŋ i ye a je n ka ɲiŋ fo, daliiloo meŋ ye a saabu wo le mu ɲiŋ ti ko, Gambiya be temboo meŋ to bii, Ala ye n deemaa baake. Bari kuu doo le naata funti n na kuwolu kono, niŋ n maŋ hakkiloo tu, ŋa wolu bondi jee, ŋa n daa bo jee, ŋa n ɲaa bo jee, n kana soŋ wo kuwolu ye seleŋ n kaŋ, fo a ye naa ke n ye maasiibe ti saama. Kayiroo meŋ be n bulu, a ye tiɲaa n ye bankoo kaŋ. Wo le n ka a fo Gambiya diŋolu, ali ŋa hakkiloo tu, Ala ye meŋ ke n ye. Ala ye kayira baa le ke Gambiya bankoo ye. Biriŋ a ye Adama Barrow dii Gambiyankoolu la, kayiroo daŋo mu wo le ti. Moo meŋ i ye a baa neŋ, a te feŋ fo la, i ye a faa neŋ, a te feŋ fo la, i ye a faŋo neŋ, a te feŋ fo la, i ye a la moolu neŋ, a te feŋ fo la. I ye paree puru ka tiɲaaroo ke, fo niŋ i futata luwaa ma waatoo meŋ, luwaa si a buloo laa i kaŋ. Wo mu moo kende baa le ti de. Wo sotoo maŋ diyaa duniyaa kono bii de. Duniyaa president te keeriŋ bii, Adama ye daajikoo meŋ soto, wo daajikoo be presidentoo meŋ na ɲiŋ duniyaa kono. Bari a ye balafaa soto ntolu meŋ ye, ntolu meŋ naa denta bankoo la, ntolu meŋ mu banku diŋolu ti, ali ŋa hakkilimaayaa baŋ, ŋa kuwolu tenteŋ, ŋa kesoo niŋ fuufulewo bondi ɲoo to. I be a fo la ali ye ko ɲiŋ bankoo koleyaata, i be a fo la ali ye ko Adama la mansakundaa corrupta, moolu be funti la i be Adama neŋ na, i be a kajafi la luŋ wo luŋ. Radio stationolu bi jaŋ mennu ye a loŋ ko wolu la dookuwo maŋ ke feŋ ti, fo ka presidentoo niŋ a fey moolu ka i kajafi doroŋ. Bari Ala ye wolu fanaŋ daa wo le kamma. N ko hani kee kendoo, meŋ ye a loŋ ko weliyoo i be ke la wo le ti, walla i be ke la moo kendoo le ti, Ala be jarabi musoo dii la i la, meŋ be i la junuboolu bee taa la. Luŋ wo luŋ a si kuu ke i la, meŋ be ke la a ye yankankatoo ti. Luŋ wo luŋ a si kuu laa i kaŋ, meŋ be a la laakira niŋ a la duniyaa bee tiɲaa la. Ite la junube kuwolu, Ala si a bee sika a ye a dii ate la. Adama be wo le ɲaama ɲiŋ bankoo kaŋ. Mennu ka taa sii radio to, i be kuma kuntaŋolu fo la. Mennu ka taa sii ɲiŋ social media, i be kuma kenseŋolu fo la. Wallahi, ali maŋ ɲiŋ loŋ ko Adama ɲanta junube wo junube soto la, Ala be wo junube bee murundi kaŋ atolu kaŋ ne. Bari ali moolu juubee society kono fo ɲaaboo moolu le mu ti. Ɲiŋ Yaya Menten Saɲaŋ meeta a fo la ali ye ne de, kabiriŋ a be OIC. A la screenshotoo jamaa baa ŋa wo le yitandi ali la. Ka a yitandi ali la ko ɲiŋ a si ke noo moo ti le saama meŋ si ɲiŋ banku diŋolu toora. Bari ali si i lamoyi députéwo la diyaamoo la, aniŋ meŋ bee denta kafu kiliŋo la, meŋ mu UDP ti. Aniŋ meŋ bee be National Assembly, députéwolu le mu ti, mennu ye karitee fayi, ŋa a miira, nte la miiroo to, i ye a fayi ɲiŋ ne jikoo kaŋ ko, i be feŋ murundi la noo itolu kaŋ ne, meŋ si ke i munafaŋo ti. Bari ŋa a loŋ ko UDP la députéwo te feŋ murundi noo la moolu kaŋ de, meŋ si ke moo ye nafaa ti de. Bari mennu ka karitee fayi, sometimes niŋ i ye a juubee, i ko patiyo la lafoo wo le ka a tinna i ka karitee fayi. Bari ali ka a fayi mennu ye, i ka ali nafaa muŋ ne la? Ali ali faŋolu ɲininkaa wo la. Ali i lamoyi ali la députéwolu la, i dammaalu be ɲoo la. Tumandoo baato ŋa a miira ali ko NPP nkoolu le be ɲoo la. Saayiŋ de ŋa a miira dimbaa dunta ali fanaŋ na koridaa kono le de. Ali jii sumaata, ali ye a faa. Meŋ ka keeyaa kunuŋ, coocoo be kuma la, wuuroo be kuma la. Ali ye a ke bandeeroo to, ali niŋ a be yaayi la. Bii doo dunta ali la koridaa kono de. M maŋ a loŋ fo ali be wo dimbaa faa noo la le. Anduŋ ali maŋ feŋ je de, ɲiŋ mu fiɲinkoolu ti, dunoo maŋ naa foloo, daa diyaata Ala ye subhanahu wa taala. Kaatu ali be meŋ ke kuwo to ɲiŋ bankoo kaŋ, Ala te soŋ na wo la. Bari ali si i lamoyi ɲiŋ musoo la, a be muŋ ne fo kaŋ. Meŋ mu dipitee musoo ti, a be diyaamu kaŋ dipitewo la kuwo la, meŋ mu Yaya Menten Saɲaŋ ti, Facebook Yaya Menten Saɲaŋ, False Life, meŋ ye a miira ko moo nene maŋ dipiteeyaa ɲiŋ bankoo kaŋ niŋ a maŋ ke ate ti. Niŋ ɲiŋ keta feŋ doo ti meŋ maŋ ke dipitewo ti, a be dimbaa mala la, a be dimbaa duŋ na Gambiya bankoo la, bari Ala ye meŋ loŋ joŋo la kuwo to, wo ye joŋo wasa. Wo le ye a tinna niŋ a kilita ɲaato, Ala ka a murundi naŋ kooma, bari ali si i lamoyi a la. Ali si i lamoyi Fatou Cham la, a be muŋ ne fo kaŋ Yaya Menten Saɲaŋ na kuwo to. It is going out of hand now. And I expect the minority leader, the chief whip, ko ali ɲonta wuli la le, ali ɲiŋ kuwo address. Anduŋ ali ye wo le ke kunuŋ, bari a tambita wo la le, Yaya Menten Saɲaŋ maŋ ali la kumoo taa. Yaya ye a daakaloo taa le, running his mouth, a be diyaamu kaŋ radio to, a be diyaamu kaŋ social media, talking to individuals about this issue, particularly Fat Cham. And enough is enough. Enough is enough. Yaya Menten Saɲaŋ, niŋ i ye a je kabiriŋ Tuesday m maŋ naa naŋ ka naa i jaabi ɲiŋ forumoo kono, m be deyiriŋ. Ŋa n faŋo respect le. Left you alone. Yaya Menten Saɲaŋ, nte niŋ ite te loo la ka feŋ fo. Because you are childish. Yaya, unnecessary arguments, i ka wo le samba naŋ forum parliament o kono plenary. Yaya Menten Saɲaŋ, moo maŋ i buuɲaa plenary. Yaya Menten Saɲaŋ, fo i ka maloo miŋ sii UDP diŋolu ma plenary. Unnecessary arguments. I wulita waati wo waati i ka i daamu le i ye sii. Niŋ i be social media la, attention o le ɲiŋ ne sikkaŋ. Yaya, I think you should find a better way to do that. Not mentioning Honorable Fatou Cham's name or to tarnish her image. You cannot do that. I te wo ke la noo. Bari ŋa alifaalu miŋ buuɲaa, komi ŋa a fo ɲaameŋ ɲiŋ forumoo kono, wo le ye a tinna m be deyiriŋ. Bari saayiŋ a be daamiŋ, a be tambi kaŋ ne, a be lanna tambi kaŋ ne. Anduŋ ŋa expect ko ɲiŋ alifaalu miŋ be ɲiŋ forumoo kono, i be wuli la le puru ka ɲiŋ kuwo address, ka diyaamu i ye, i ye daa soroŋ, i ye i deyi. A ye nte malu le puru UDP diŋolu ka a fo ko wolu dammaalu le be ɲoo la. Yaya Menten Saɲaŋ, wo le ye a tinna m be deyiriŋ. Bari m maŋ sila i la de. Wo a maŋ ke ko n te i jaabi la noo. Bari a ye m malu le. Anduŋ a ka ke n na niikuyaa baa le ti ka a fo ko UDP diŋolu dammaalu le be ɲoo la. Because ŋa party soto le at heart, ŋa Gambia soto le at heart, ŋa Sani Mentereng soto le at heart. Yoo, jaŋ ne mu dulaa ti daameŋ ye a loŋ ko jee le mu kacaa dulaa ti. A ko a ye Sani Mentereng soto le at heart. Komeŋ a ye Sani Mentereng soto a jusukuŋo le to, a ye Gambia soto a jusukuŋo le to, a ye UDP soto a jusukuŋo le to. A ye ɲiŋ kuma saboolu le fo jaŋ. Woto, m be muru la naŋ ŋa ɲiŋ dulaa kacaa. Fat Cham, a si a hakoo boyindi baake. Aniŋ Yaya Menten Saɲaŋ taa fo la wo ye hakoo boyindi, baawo moo le mu a ti, ŋa a loŋ ko a ye bandeeroo meŋ siti puru ka alifaalu dooyaa, a dooyaa be tumandoo baa to a be muru la ate le kaŋ. Wo le la nene ŋa a fo moolu ye ko, mennu mu Yaya Menten Saɲaŋ baadiŋolu ti, ali diyaamu a ye. Ali diyaamu Yaya Menten Saɲaŋ ye. Ŋa a je keeɲaa meŋ kaŋ, a te labaŋ na. Kaatu a be labaŋ na dooyaa le kono, a be dooyaa la, a be horomantayaa be siyaa la a kaŋ baake, a ye a tara ate le ye a juloo duŋ. Kama tadinu tudanu. Atolu meŋ ka juloolu duŋ, ali julu kendoolu duŋ. Niŋ ali be juloolu duŋ na, ali julu kendoolu duŋ. Niŋ i ye julu kendoo duŋ, julu kendoo le ka joo i ye. Bari julu jawoo niŋ i ye a duŋ, dooyaa niŋ horomantayaa niŋ buuɲaabaliyaa i ka faa wo le kono. Yaya Menten Saɲaŋ te alifaalu dooyaa la, a te i horomoo soto. A te alifaalu horomantayaa la, moolu ye ate kuliyaa. I maŋ a je dipitee musoo be meŋ fo kaŋ a ye. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Anduŋ a te a daŋ na fanaŋ, ali be doo le je la koteke meŋ maŋ ke ɲiŋ ti. Wo te baayi la. Bari Fat Cham, kuu dantaŋ bi jaŋ, n lafita ŋa ɲoo maakoyi jee. UDP maŋ ɲiŋ bankoo soto ate, comme i maŋ ɲiŋ bankoo soto la jusukuŋo to. UDP soto jusukuŋo to de, n sonta wo la. Bari ka ɲiŋ bankoo soto jusukuŋo to, n maŋ soŋ wo la. Wallahi. Niŋ i ye a je n ko n maŋ soŋ wo la, daliiloolu be n bulu mennu seneyaata. I ye a fo ɲiŋ audio to jaŋ, ɲiŋ i la audiolu kono ko, Niŋ kartee fayoo mina National Assembly, ali buka bankoo la interestoo juubee koteke. UDP dipitewolu, ali ka ɲoo kumandi le, ali ye sii, ali ye kacaa. Meŋ be beteyaa la UDP to, ali ka kartee fayi wo le ye. Meŋ be beteyaa la bankoo to, ali ye ali daa bondi wo to. Komeŋ dipitee buŋ kotoo meŋ tambita nuŋ jaŋ, ka balaŋ jambandoo la saŋo la, ka balaŋ moolu la baluwo la soonoyaa la dipitee buŋo to, ka balaŋ bojetoolu la, bojetoo meŋ si bankoo la baluwo soonoyandi. UDP la dipitewolu loota jaŋ dipitee buŋo to le, i balanta a la. Wo daajika kiliŋo wo le be ali bulu, biriŋ ali ka ɲoo kumandi mitiŋo la. Ali ka a fo ko, n kana soŋ ɲiŋ luwaa kaari la, walla n kana soŋ mansakundaa la ɲiŋ taamandiri kaari la. Ali bee kaŋ be wo la, ali ye taa kartee fayi, ka wo kaŋo buruka, walla ka wo kaŋo soosoo. Bari Ala kana moolu deemaa baake. Wala niŋ ali nene te majority soto la ɲiŋ dipitee buŋo to. Hani niŋ ali ye majority soto jee, ali kaŋo nene te loo la jee. Kaatu ali maŋ lafi Gambia bankoo la kayira la. Yaya Menten Saɲaŋ, Fati Camu labanta a loŋ na le. Ali Brikama koolu ɲininkaa biriŋ waatoo meŋ a ka taa sii Lameŋ, ka heesaloo maa kari fula, kari saba, niŋ a naata Brikama a ko i ye m bota Angleterre le. Yaya la baluwo bee mu false life le ti. Ka i faŋ ke feŋ ti, i maŋ ke meŋ ti. A ka feŋ ne tiɲaa i ye i te meŋ dedaa noo la. Yaya la baluwo mu wo le ti. Wo le na biriŋ ŋa a je a ka wuri ministalu kaŋ, a ka wuli a ɲoŋ dipitewolu kamma, ka a fo a niŋ i be kele la. I ka a fo ate le mu dipitee foloo ti ɲiŋ bankoo kaŋ, ate le mu dipitee labaŋo ti. A la kuwo ye nte malu, bari a maŋ n balafaa. Daliiloo meŋ ye a saabu, wo le mu ɲiŋ ti ko ŋa a daajikoo le loŋ. Mennu maŋ a daajikoo loŋ, wolu si kaawaa a la ɲiŋ maaɲaa la de. Bari ali be ɲiŋ ɲoŋ miliyoŋ 10 ne je la. Mennu ye kartee fayi a ye, janniŋ ali ka ali la kartee fayi moolu ye mennu maŋ jara pour ka ke dipitewolu ti, ali moolu ɲininkaa moolu la kuwolu la, janniŋ ali ka ali la kartee fayi moolu ye. Nene ŋa a fo jaŋ ko, meŋ lafita dipiteyaa la, a wulita ka dipiteyaa ɲini. Aniŋ moolu lafita meŋ ye ke dipitewo ti, aniŋ meŋ faŋ faŋo jarita pour ka ke dipitewo ti. Meŋ jarita pour ka ke dipitewo ti, moolu ɲanta i la kartee fayi la wo le ye. UDP nkoolu te ɲiŋ bankoo la interest fee de. Sakoo la ɲiŋ dipitewolu mennu be National Assembly, ɲiŋ balafaa warata baake. N ko, dipitee buŋo meŋ be m bulu Gambia bankoo kaŋ bii, wallahi, niŋ ŋa n tiliŋ ɲoo ye, niŋ i lafita tiyaataroo kendemaa je la, tiyaataroo, moolu ka meŋ juubee televisionolu to i ka jele, niŋ i lafita a kendemaa je la, taa National Assembly meŋ be Gambia bankoo kaŋ. Bii, m maŋ a fo dipitee kende ti jee de. Bari dipitee buŋo meŋ be Gambia bankoo bulu bii, tiyaataroo meŋ ka ke wo dipitee buŋo kono, ka moolu la naafuloo kafu ɲoo ma, ka a taa ka a ke i faŋo taa ti, ka i faŋ joo joolu la, mennu ye a loŋ ko a be ke la joobaalu le ti. N ko m bi jaŋ ne, ali si saayiŋ ali be motoolu je la i bulu, i ka a fo meŋ ye Prado. Gambiyankoolu, n ko ali ye n na ko, ali ŋa n na bankoo kanu. Ali ŋa n na ɲaatonka kendoolu kanu. Bari patiyo la kuwo ye jara i ye, i ye faniyaa fo. Patiyo la kuwo ye jara i ye, meŋ be ke la ɲiŋ bankoo la saama tiɲaa ti, i ye soŋ wo la. Patiyo la kuwo ye jara i ye, ite ka a fo moolu ye, ali kana tooɲaa fo. M be wo masiiboo le kono UDP la kuwo to. Gambiyankoolu be wo masiiboo le kono. Ali bota tundoolu mennu kaŋ, mennu ye kartee fayi ali ye, bii wo tundoo moolu be nimisariŋ. Muŋ na i ye kartee fayi ali ye, bari i te ali bondi noo la fo sanji 5 ye baŋ. Ŋa a fo ali ye naŋ ko ali ye sanji 5 maŋ ke tili 5 ti. Bari bii moo wo moo ye kartee fayi Yaya Menten Saɲa ye, a maarii nimisata le, muŋ ne ye a tinna a ye a la kartee fayi Yaya Menten Saɲa ye. Ka taa dipitee buŋ ke tiyaatar dulaa le ti. Moo meŋ ka loo speaker ɲaatiliŋo la sunkari baa kono, a ka a fo n lafita n miŋ na le. Fo ka a ɲininkaa fo ite maŋ tara sundiŋ. Ɲiŋ ɲoŋ maloo. Bari m be a bila n fanaŋ Saɲankundankoo le mu. Itolu le ka wo ke noo. Wo le ye a tinna ate ye ate ke la kasi ti. Bari a si moolu malundi mennu ye kartee fayi a ye. Ɲiŋ balafaa warata. Fati Caam be meŋ fo kaŋ jaŋ, Yaya ka yaayi ofisi niŋ ofisoolu teema ka taa kodoo ɲini jee. Ministaalu mennu ye a loŋ ko, wo le ye a tinna Gambia bankoo la kuwo balafaa warata baake. Ɲiŋ dinkiraa kummaayaata le de. Gambia diŋo bee ɲanta ɲiŋ dinkiraa lamoyi la niŋ hakkiloo la. Folitoo be dulaa fula le to. Meŋ be a la ofisoo kono a be kuruyaa la, a maŋ lafi moolu ye a loŋ a be kuruyaa siifaa jumaa le la. A ye a loŋ ko a te dipitee buŋo taa baayi la. Bari moo be dipitee buŋo to, wo la dookuwo mu ɲiŋ ne ti, ate ye a muta ko ɲiŋ sanji 5 le, ate ɲanta feŋ soto la. A be a soto la niŋ sila jumaa le la. A be moolu juubee la mennu fanaŋ ye a loŋ ko ate fee wolu maŋ seneyaa baake. A be a daa loo la wolu kaŋ, a ye a ɲaa loo kaŋ, niŋ i bota dipitee buŋo to, a ye taa i la ofisoo to, i ye kodoo sika i ye a dii a la. Moolu mennu ye kartee fayi President Barrow ye. Wo President Barrow ye niŋ ite sika, a ye i ke minister ti. I maŋ i ɲaatiliŋ wo moolu la mennu ye karte fayi President Barrow ye. Fo dipitewo meŋ ye a loŋ ko a be dipitee buŋo to, nafaa te a la. Wo le ka naa ite la ofisoo to, i silata i la kuruŋyaa la, i ka bankoo la naafuloo sika i ka a dii a la. Yaya ka tara Yaya la ɲiŋ ofisoolu teema. A be kodoo taa la minister le bulu. Minister doolu bi jee, moolu niŋ a ka beŋ i la ofisoolu to. I maŋ a je dipitewo ye a seneyandi, meŋ ye a loŋ ko a niŋ a bee denta patii kiliŋolu la. A ka a katu Yaya la ofisoolu to, minister la ofisoolu to. A be kodoo daani la, fo a ye a miira ate mu ate le ti. Ali i lamoyi ɲiŋ kumoolu la. Mennu ye karte fayi President Barrow ye, i bataata a ye boriŋ boriŋ taa, n ko President Barrow te ɲiŋ bee maakoyi noo la. Bari a ye minister taa, ate jikita ko a niŋ wolu si kafu noo ɲoo ma le, i ye bankoo dookuu. A niŋ i si kafu noo ɲoo ma le, i ye moolu maakoyi mennu ye a loŋ ko wolu le bataata ate ye. Wolu ye naa i daa bo wo moolu la kuwo to. I maŋ tara tilindi la ofisoo kono, i ka sila moolu la mennu maŋ karte fayi i ye, i ka moolu la naafuloo sika i ka a dii i la. Baadiŋolu, ali ɲiŋ kuwo koroosi baŋ. Wo le la National Assembly membersolu, ali ali kuŋo fandi jiyo la de. Mennu ye a loŋ ko ali be looriŋ ɲiŋ bankoo le ye. Mennu ye a loŋ ko ali ye Gambia diŋolu la suuloo soto. Mennu ye a loŋ ko ali be President Barrow maakoyi kaŋ ne puru ɲiŋ bankoo ye taa ɲaato. Ali ali kuŋo fandi jiyo la. Ministalu, mennu be ɲiŋ bankoo kaŋ, ali a loŋ ko President Barrow le ye ali taa dookuwo la de. President Barrow la moolu mennu ye a loŋ ko i ɲaa be ali kaŋ, ali i maakoyi. Ali i maakoyi, ali ye i ke palaasoolu to. Niŋ i la haajoolu futata a ma, ali i la haajoolu jaara. Bari i ye tara ofisoo kono, i be kuruŋyaa la. I ko i bi taa dipitee buŋo to, i ye sila dipitee buŋo la, ka tambi moolu la mennu ye karte fayi President Barrow ye. Anduŋ wolu siyaata minister kono, n maŋ a fo i bee mu wolu ti de. Minister doolu bi jee, i nente wolu je la social media. I nente i je la media to, i diyaamu moo ye. I nente i je la, i loo, i diyaamu Gambiyankoolu ye. Kuu wo kuu naata itolu la bundaa la, a si koleyaa, Gambiyankoolu ye woosi fo i lafi la faa la, i daa ye tara bitiriŋ ɲoo bala. President Barrow ye i tu wo palaasoo to. I laata meŋ na, wo le ye i batandi de. Ali ŋa daŋ danduu, wo le koyita. Niŋ i maŋ daŋ danduu, i tambita danduu la. I ka taa i faŋ je dulaalu to, daameŋ ye a loŋ ko jee taa maŋ dii i ye. Ali ali hakiloo tu, atelu ministalu. President Barrow ye ali appoint daliiloo meŋ kaŋ, a maŋ a fo ali ye naa puru ka moolu kele, a maŋ a fo ali ye naa puru ka ɲoo kele, a maŋ a fo ali ye naa puru ka ali faŋ ke feŋ ti meŋ te ali ti, a maŋ a fo ali ye naa ali ye feŋ ke meŋ ye a loŋ ko saama si tiɲaaroo niŋ masiiboo wulindi President Barrow nooma. A ye ali taa ɲiŋ ne kamma puru ali ye a maakoyi. Niŋ i ye a je President Barrow be atelu taa la, n ko moolu le ye karte fayi president ye, a keta president ti. Wo moolu, ali ali ɲaa tiliŋ i la, wolu le lafita president la, ali ye dookuwolu dii i la, ali ye i maakoyi. Bii moolu be kaataa kaataa la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, niŋ President Barrow nte, moo te wolu too faŋo loŋ na de. Bari faŋ waroo maŋ beteyaa, ali ali faŋolu jii, ali tiɲaaroolu bula, ali kuruyaalu bula. Ali ali hakiloo tu ɲiŋ mansakundaa to. Billahi, ɲiŋ mansakundaa duwaa le ye a loo. Moo wo moo tulunta ɲiŋ mansakundaa la, i be halaki la, Gambia bee ɲaa be a je la. N ko ali ye Yaya Menten Sanyang, ali ye a la kibaaroo moyi. A be duŋ na ofisoolu to, a be daaniroo la. A ka a ɲaa tiliŋ ɲiŋ mansakundaa la, a lafita a je la ɲiŋ mansakundaa le ye tiɲaa. Ali ye moolu koroosi, mennu ka presidentoo neŋ, i ka a baa neŋ. Ali moolu juubee, mennu ka ɲiŋ bankoo alifaalu neŋ, fo wolu nene be ke noo la feŋ ti ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. A be wo le ɲaama, niŋ i ka ɲiŋ bankoo la naafuloo tilimbaliyaa, i ka kuruyaa samba ɲiŋ bankoo la naafuloo la kuwo to, President Barrow faasaabaalu ye i daa bo wo la kuwo to, ite ye a muta ko wolu mu jawoo le ti. Wallahi, a te baayi la fo moolu si loo ŋayiboo kunto. Wo nene te baayi la jaŋ. Ali be a fo la Lamin Touré nene ye ɲiŋ fo le, ali a safee ali ye a laandi. Billahi, ŋa n kali Ala la. Moolu bataata, i ye kuwo bee ke puru ka a je n na bankoo ye faliŋ. Bankoo ye kayira soto, Gambia diŋolu lafita meŋ na. Ala naata Gambiyankoolu deemaa baake. Ala ye Gambiyankoolu harijee. Ala ye President Barrow sika ka a dii Gambiyankoolu la. Harijee maŋ tambi a la. Neema maŋ tambi a la. Kayira maŋ tambi a la. Ate ye nete taa dookuwo la, ite la dookuwo maŋ ke feŋ ti fo maasibe kurukuroo wo la mansakundaa kono. Fo tiɲaaroo niŋ tapaleyaa niŋ kuruyaa niŋ suuɲaaroo. Moolu la woosi kaŋolu ye i daa bondi jee fereŋ, i ye i ɲaa kaasi. Moo fuuriŋolu mennu ye a loŋ ko nafaa te i la, bari ite silata wolu la ko wolu be siiriŋ National Assembly le. Niŋ wolu naata i la ofisoo kono, i ye n na naafuloo sika i ye a dii i la. I ye wolu ke dookuuɲoolu ti, i ye wolu ke kuukeɲoolu ti. Niŋ ɲiŋ National Assembly meŋ be n bulu bii, n maŋ a fo a moo bee mu tiyaatarlaa ti de. Moo kendoo te baŋ na jee. Bari niŋ i lafita tiyaataroo je la ɲiŋ bankoo kaŋ bii, taa Gambia la dipitee buŋo to. Baadiŋolu, n be loo la ali ye jaŋ ne. Niŋ a diyaata Ala ye subhanahu wa taala. Komi ŋa a fo ali ye ɲaameŋ doroŋ, audiolu niŋ meŋ ye a lamoyi, i si a forward noo groupe wo groupe to, i ye a forward jee. N na nomba bota groupe meŋ kono, a siyaata groupe 16 ti. So, bari Moo-wo-moo le be wo groupoolu kono, n na nombalu i si i forward jee. Niŋ a maŋ ke Barrow Media Empowerment, aniŋ n faŋo la groupoolu, aniŋ Lambala Sawo la groupoo doo, aniŋ, ŋa a miira m maŋ a loŋ, n bemba Dramé France, wo faŋo n na nomba fintita le, n bemba ye a murundi. Niŋ a maŋ ke wolu ti, m maŋ a miira n na nomba be groupe koteŋ kono ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Woto, niŋ ali ye audio soto, ali ye a janjandi wo groupoolu fanaŋ to, komi a ka janjaŋ nuŋ ɲaameŋ. Saayiŋ n te a janjandi noo la wo ɲaama. Bari n lafita meŋ yitandi la jaŋ doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, UDP la dipitewolu, i dammaalu be ɲoo la, komi i ka meŋ fo, NPP nkoolu dammaalu be ɲoo la. Wo le ye a tinna n ko ali ye ko, NPP nkoolu ka a fo NPP nkoolu dammaalu be ɲoo la, wo maŋ kummaayaa jaŋ. N dammaalu be ɲoo la daliila jumaa le kaŋ? Muŋ ne tooɲaa ɲanta sabati la wo kuwo to, wo tooɲaa ye tariyaa ye sabati wo kuwo to? Meŋ be ke la kafoo la ɲaatotaa ti. Bari ko n dammaalu te duŋ na ɲoo la, moo kana wo miira de. Kumoo siyaata ɲaa wo ɲaa. Meŋ kummaayaata jee wo le mu ɲiŋ ti ko, meŋ ɲanta dedaa la, wo ye dedaa tooɲaa kaŋ. Niŋ a dedaata tooɲaa kaŋ, bee si dahaa. Hani mennu dunta ɲoo la, i sonkata. Saama niŋ i funtita i ka i buloo dii ɲoo la le, kaatu i bee ka malu le. Bari niŋ tooɲaa maŋ sabati, a ka tiɲaaroo doroŋ ne ke. Woto tooɲaa ye sabati, kayiroo ye continue, hani niŋ a tara tooɲaa be fo la santo le, n dammaalu ye sonka, n na wo sonkoo koolaa, kayiroo ye naa sabati. Niŋ a tara tooɲaa be kafoo to, kafoo ka taama wo le ɲaama. Bari i maŋ UDP la dipitewolu je, itolu meŋ, UDP nkoolu meŋ be wuuri kaŋ. Ali a fo i ye ɲiŋ audiolu fanaŋ janjandi. I ye a janjandi kendeke de, ka a yitandi ko n na dipitewolu be ɲoo la de. Dipitewolu mennu ye a loŋ ko nafaa te i la. Sanji luuloo be baŋ na le, i maŋ feŋ sii la moolu ma. Bari ɲiŋ sanji luuloo kono i si i la alawansoolu lafaa. I maŋ a je Fat Cham be meŋ fo kaŋ, dipite buŋo to i la dipitewolu maŋ siyaa, sorry, hakatu. A maŋ ke Fat Cham ti, Busumbala la constituency la dipitewo be meŋ fo kaŋ. A ko dipite buŋo to i la dipitewolu maŋ siyaa jee. Niŋ karte fayita i ka boyi le. UDP la dipitewo meŋ ka tara ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, a daŋo dooyaata le de. I ye i faŋ talaa committee le kono meŋ si taamoo sooneeyandi i bulu, puru i ye i la per diem kendoolu soto, i niŋ i la dimbaalu ye baluu. Atolu meŋ ye karte fayi i ye. I te sila kende naati la ali ye duuma siloo la, ka bere wuleŋo boŋ a kaŋ. I te kayira sii la ali ma, ali ye i ɲininkaa mennu la. Niŋ i naata ali la saŋa dulaa to, i ye 500 dii ali la. Niŋ i naata ali la kulli dulaa to, i ye wuli kiliŋ dii ali la. Fo ali ye ali la karte fayi wo le kamma. N ko, sila kiliŋ dookuu la tundoo kaŋ, mennu ye karte fayi i ye, wo le kummaayaata i ka taa kulli dulaalu to 25, dalasi 100, dalasi 500, dalasi wuli kiliŋ. I ye sila kiliŋ dedaa. Wo le kummaayaata moo bee ye munafa wo la. Wo le sooneeyaata aniŋ borehole kiliŋ. Bari fo be wo sii noo la atolu ma le. Bari i si taa dipite buŋo to, i ye i faŋ ke ko i be ɲoo saboo la, i ye i la sitting allowance-o joo, i ye i la per diemolu joo niŋ i taamata. Puradoolu be siloo kaŋ, ali be a je la dipitewolu niŋ puradoolu le be tara la tiila foɲoo kono. Atolu mennu ye karte fayi i ma, i ye karte fayi wo dipitewolu ye. Sila kendoo te ali la korodaalu ɲaatiliŋo la. M maŋ a fo mana siloo, bari bere dinkoolu meŋ be jee ka beroo fandi wolu faŋolu kono. Bii wo le bota ɲiŋ bankoo kaŋ. Woto ŋa a miira Gambiyankoolu be karaŋ dulaa baa le to, daameŋ ye a loŋ ko bee ɲanta karaŋ na jee le. Aissatou Faty Cham ye kumoo seneyandi Yaya Menten Sanyang na kuwo to. Ɲiŋ keta malu baa le ti. Yaya Menten Sanyang baadiŋolu, ali a kumandi ali ye diyaamu a ye, m be a fo la ali ye koteke. Bari Yaya Menten kuŋo, m be a fo la i ye ko, sondomoo la kamaloo wo le ka hadamadiŋo samba. Bari niŋ sondomoo dasata, a ka tiɲaari jamaa le ke hadamadiŋo ye. Hadamadiŋo duŋ i maŋ ke meŋ ti, niŋ i ko i ka i faŋ ke wo le ti. I ka i joloo le sooneeyandi moolu bulu. N ko, ka naafuloo soto ka a bajoo ɲoo kaŋ, ka moto ɲimmaa saŋ walla ka koridaa ɲimmaa loo, wo nte baraka ti. Barakoo. Mandinka keebaalu ka a fo meŋ ye barakoo. Kaari barakata le. Wo niŋ moto ɲimmaa saŋo maŋ kiliŋ de. Wo niŋ kodi jamaa bajoo ɲoo kaŋ maŋ kiliŋ de. Wo niŋ bunjalloo maŋ kiliŋ yaa de. Barakoo be a faŋ ye noo, wo mu a faŋ suŋ kuwo le ti. Woto ali ŋa baraka. Alamaa Ala ye n so baraka la. M be daŋ na ali ye jaŋ ne baadiŋolu, ka ali kontoŋ, ka ali tentu, ka ali jayi. Ali niŋ ali baadiŋ Maale Lamin Tuure Brikama Dasilame. Niŋ m bulata moo wo moo kasoo daa, i si a koo boyindi. I ye a faŋ ɲe m maŋ a wuli wo kamma. Ŋa a wuli meŋ kamma, wo le mu a ye ɲiiɲaa, a ye beteyaa, a ye tiliŋ. Bari niŋ a maŋ naa ke wo ɲaama doroŋ, ali si a loŋ jooyaa la naasoo le mu, ali si yamfa. Niŋ a keta wo ɲaama duŋ, ali si a loŋ ko Ala le mu subhanahu wa taala, ka ali kontoŋ, ka ali tentu. Yoo, m baadiŋolu, m bee le ye a moyi, Lamin Tuure ye muŋ fo Yaya Menten Sane ye. Basically, it is something sad that life of Gambians have ended up being like this. But nte, I just have one question that I want to ask. And I think it's legit puru moo ye a ɲininkaa. Muŋ ne ye a tinna NPP moolu lafita ka a ke kuntu dinoo ti, Yaya Menteng niŋ Fatou Cham la kuwo? Muŋ ne ye a tinna NPP moolu lafita a ke la kuntu dinoo ti? I ye muŋ ne je a kuwo kono? Why Fatou Cham jarita i ye kuwo bee la? Muŋ ne ye a tinna? Why? Why? Something is not okay. I can swear to Allah, something is not okay. And we don't have to dig into the story, but I am certain something is not okay. Muŋ ne ye a tinna NPP moolu be looriŋ i ye i faŋ faa Fatou Cham la kuwo la? Lamin Touray nte, moo doo nte, moo doo nte, moo doo nte, moo doo nte. Why? Why? Something is not okay. Nte la fo dammaa le ɲininkaa la. Basically, m be tenturoo ke la aniŋ jayiroo, ali abaraka baake.